Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Kuria na ihaholongi Tuhan Naibata. Sadari on, Minggu pa-11-hon dob Trinitatis, 23 Agustus 2020, GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar totap ope mambahen kebaktian secara live streaming. Bapa, inang, sonai homa age na maposo. Age pe pandemi COVID-19 membatasi ruang gerak pakon kegiatan, tapi totap do niombah ni kuria on semangat dan tekun marguru mampelajari aturan peraturan hakristenon. Sadari on manaksihon haporsayaon ma sidea. Hita haganup kuria na ihaholongi Tuhan Naibata. Hubani nasiam hasoman na ibagas pardalanan, ase totap mematuhi aturan lalu lintas, sehat selamat das tiba bani tujuan. Hubani hasoman na boritan, irawat i rumah atap i ruang perawatan rumah sakit, Tuhan Naibata mampargogohi nasiam mambere hamalumon. Sihol do uhurta namin riap marminggu markebaktian i gareja on. Tapi kondisi situasi lape mengizinkon halani terhalang pandemi COVID-19. Pori pe hita totap marminggu i rumah, angkulanta padaoh-daoh, tapi sada do pamujionta bani Tuhan Naibata, haondosan ni pargoluhanta mandalani goluh on. Halani ai, bapa inang, hita haganup, pasirsir hita ma dirita, laho mamuji pasangapkon Tuhan Naibata. Iontang hanami haganup kuria jongjong, mandoding hita humbani Haleluya nomor 412 ayat 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hauhuron. Dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, Haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih halani panramotionMu bannami. Malas do uhurnami nuan, laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu, paluahkon, janah mampargogoi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanon na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 404 ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup, Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipandos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bereMu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martamba sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na binereMu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduy-Mu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoron-Mu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha ihaporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron domu hubani habayakonNi. Idop ni uhurNi na unjah binereonNi banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihonon hita ma haporsayaonta in, songon na saksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tibuhkon ni si Maria, sanggah na pe alihaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani patorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 102, ayat 1 pakon ayat 3. Sanggah mandoding on, jongjong ma na sihol manaksihon pakon na matorasni. Ham tongtong iutkononku, Jesus Sipagoluh Ham. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon ahu humbani haganup dosaku, pakon humbani uhum in, na tongtong habiaranku ibahen pardosaonku in. Atap aha pe na masa, malas uhurhu sope, jolomanku na maharga, na marholong atei pe. Ai sadokah ahu manggoluh, edok bois ho Ham on. Ingon Ham Sipagoluh, pujionku sai tongtong. Nasiam hasoman sakuria on. Ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani, laho mangajari pakon mamodahi, mamboan hu gareja janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon: Ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ia i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na laho manaksihon on. Ididah nasiam do niombah nasiam. Hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Tuhan Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saud ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on haganup pambahenan nasiam, na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea, mangihutkon hata ni Naibata janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Sonari na bere ma panorang bani nasiam na matoras ni dakdanak on, laho mansopotkon haganupan ai. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata, na mangidah torus hubagas uhurmu, pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman ai. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, bapa pakon inang nasiam, ronsi haganupan dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni, na madurus mangkopkop pardosa na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam ai, na bere ma panorang bani nasiam mansopotkon ai. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong. Tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurmu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenan nami na dob in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman jolma. Suruh Ham ma homa Tonduy Napansing hubagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen ianan-Mu, ase gabe susian-Mu sidea humbani sonari-nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham horja na dob pinungkah-Mu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganup, ase ulang hu hamagoan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma nasiam namatoras ni dakdanak on. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, balosi nasiam ma na husungkunkon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing, sitompa hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata, na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmuna saindokah? Paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan. Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu? Janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganup dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus? Janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriani? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on. Ulang ma langgar nasiam padan ai. Sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Sonari dompakkon nasiam ma kuria in. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Ade Arman Sinaga. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan. Dan Beginilah firman Tuhan. Janganlah orang bijaksana bermegah karena kebijaksanaannya. Janganlah orang kuat bermegah karena kekuatannya. Janganlah orang kaya bermegah karena kekayaannya. Tetapi siapa yang mau bermegah, baiklah bermegah karena yang berikut, bahwa ia memahami dan mengenal Aku, bahwa Akulah Tuhan yang menunjukkan kasih setia, keadilan, dan kebenaran di bumi. Sungguh, semuanya itu Kusukai. Demikianlah firman Tuhan. Yeremia 9 ayat 23 sampai 24. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Christine Grace Damanik. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Yesaya 40 ayat 31. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Cynthia Christina Sidauruk. Kamu adalah garam dunia. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Matius 5 ayat 13. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Davina Enike Simanungkalit. Firman-Nya, "Jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan apa yang benar di mata-Nya, dan memasang telingamu kepada perintah-perintah-Nya dan tetap mengikuti segala ketetapan-Nya, maka Aku tidak akan menimpakan kepadamu penyakit mana pun yang telah Kutimpakan kepada orang Mesir. Sebab Aku, Tuhanlah yang menyembuhkan engkau." Keluaran 15 ayat 26. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Dea Stefani Purba. Sebab bibir seorang imam memelihara pengetahuan, dan orang mencari pengajaran dari mulutnya. Sebab dialah utusan Tuhan semesta alam. Maleaki 2 ayat 7. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Elena Putri Margareta Purba Siboro. Allah itu Roh, dan barang siapa menyembah Dia, harus menyembah-Nya dalam roh dan kebenaran. Yohanes 4 ayat 24. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Eva Febriana Damanik. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa menuruti firman-Ku, ia tidak akan mengalami maut sampai selama-lamanya. Yohanes 8 ayat 51. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Florencia Nathaniel Lasmaria Haloho. Aku menjawab, jika engkau makan atau jika engkau minum, atau jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Allah. 1 Korintus 10 ayat 31. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Gilbert Febrianto Ambarita. Sungguh, Allah itu keselamatanku. Aku percaya dengan tidak gemetar. Sebab Tuhan Allah itu kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Yesaya 12 ayat 2. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Giovan Abdiel Purba. Namun aku hidup, tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Dan hidupku yang kuhidupi sekarang di dalam daging adalah hidup oleh iman dalam Anak Allah yang telah mengasihi aku dan menyerahkan diri-Nya untuk aku. Galatia 2 ayat 20. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Jelita Nova na 70. Bersukacitalah dalam pengharapan. Sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Jesdika Kelvin Samuel Purba. Ya Tuhan, bukit batuku, kubu pertahananku dan penyelamatku, Allahku, gunung batuku, tempat aku berlindung, perisaiku, tanduk keselamatanku, kota bentengku. Mazmur 18 ayat 3. Sai jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Jessica Angelina Anggreni Purba. Tetapi seperti ada tertulis, apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi Dia. 1 Korintus 2 ayat 9. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Jesslyn Anastasia Purba. Dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel, tidak ada yang tidak dipenuhi. Semuanya terpenuhi. Yosua 21 ayat 45. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Joan Agustian Purba. O alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya, dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Roma 11 ayat 33. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Jelita Herlina Sipayung. Dengan demikian, kami makin diteguhkan oleh firman yang telah disampaikan oleh para nabi. Alangkah baiknya kalau kamu memperhatikannya sama seperti memperhatikan pelita yang bercahaya di tempat yang gelap, Fajar menyingsing, sampai fajar menyingsing dan bintang timur terbit bersinar di dalam hatimu. 2 Petrus 1 ayat 11. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Lestari Sartika Purba. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Roma 8 ayat 28. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Mikael Oscar Fernando Napitupulu. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Di hadapan-Mu ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kanan-Mu ada nikmat senantiasa. Mazmur 16 ayat 11. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Naomi Saragi. Seperti bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Mazmur 103 ayat 13. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Paulus Sinar Dinata Sidabutar. Sebab kamu telah dibeli dengan harganya telah lunas dibayar. Karena itu, muliakanlah Allah dengan tubuhmu. 1 Korintus 6 ayat 20. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Rado Chandro Siahaan. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu di dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Kolose 3 ayat 17. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Rafael Paskano Hasiholan Girsang. Tetapi firman ini sangat dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu untuk dilakukan. Ulangan 30 ayat 14. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Rian Fikmanto Damanik. Sebab kamu tahu bahwa kamu telah ditebus dari cara hidupmu yang sia-sia, yang kamu warisi dari nenek moyangmu. Itu bukan dengan barang yang fana, bukan pula dengan perak dan emas, melainkan dengan darah yang mahal, yaitu darah Kristus yang sama seperti darah anak domba yang tak bernoda dan tak bercacat. 1 Petrus 1 ayat 18 sampai 19. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Septiana Sipayung. Roh Tuhan akan ada padanya. Roh hikmat dan pengertian, roh nasihat dan keperkasaan, roh pengenalan dan takut akan Tuhan. Yesaya 11 ayat 2. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Tessa Kristiani Saragih. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Matius 28 ayat 19 sampai 20. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Titan Kristel Juandra Saragih Garingging. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal Yang Maha Kudus adalah pengertian. Amsal 9 ayat 10. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Feni Febianti Damanik. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya ialah kasih. 1 Korintus 13 ayat 13. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Selin Pangaribuan. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya, orang-orang yang berhak menerima janji-janji Allah yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus, yaitu jika kita menderita bersama-sama dengan Dia, supaya kita juga dipermuliakan bersama-sama dengan Dia. Roma 8 ayat 17. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani Yosef Godang Valentino Purba. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam Aku dan Aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar Aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Yohanes 15 ayat 5. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amen. Mandoding ma hita, sanggah mandoding on jongjong ma nasiam na domma manaksihon haporsayaon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 326 ayat 1 pakon ayat 2. Lentera ni Jesus, maju ma torus, porsan ma silangmi, ase monang ham. Ia puang lima, sai ihutkon ma, masuk ham marporang lawan musuhni. Lentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajamkon Jesus, ase monang ham. Buei na masa, salpu do ganup, kuria ni Tuhan, sai totap toguh. Hita soridadu, na pinilih-Ni, bani dalan ni Tuhan, maju ma torus. Lentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajamkon Jesus, ase monang ham. Nasiam na hinarga ni Naibata. Harga tumang do nasiam itobus. Halani ai, pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam manaluhon sagala pangagou. Asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi na maposo GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai maririp ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhonni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon, hunjanan, marhiteihon pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sonari iondoskon ma sidea na baru manaksihon on hubani nasiam, pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, ase hu lobei on ma nasiam manjalohon niombah ni kuria on. Shalom ma banta ganupan. Sadari on, ari Minggu tanggal 23 Agustus 2020, ai ma gabe ari na madear i tongah-tongah ni kuria GKPS Jenderal Sudirman, ari na majenges na ibere Tuhan hubanta, gabe ari pardingatan hubanta ganupan tarlobih hubani niombahta, na manaksihon haporsayaonni i lobei-lobei ni Tuhan, i lobei-lobei ni kuria in. Mangkatahon tarima kasih do hita hubani Tuhan Naibata, i tongah-tongah situasi pandemi na masa banta, on ma na terbaik na maningon ijalo hita ibagas malas ni uhur. Ra tarpaima do nasiam bapa inang, sonai do homa hanami, mungkin niombahta pe tarlobih tarpaima sungkun-sungkun, sadihari ma ari na madear na sihol ibere Tuhan hubanta. On ma panorangni, iulaki hanami, Minggu tanggal 23 Agustus 2020 adalah hari yang terbaik bagi anak-anak kami, karena hari ini anak-anak kami memberikan kesaksian di tengah-tengah gereja, di hadapan Tuhan, bahwa Yesus Kristus adalah penyelamat bagi perjalanan kehidupannya. Halani ai do ase hanami jongjong do nuan ijon pimpinan harian Majelis Jemaat. Tontu harapan nami hubani nasiam, anak-anak nami, atas goran ni haganupan kuria, ihatahon nami ma hubani nasiam, selamat. Selamat menjadi anggota sidi kuria on. Selamat bergabung menjadi jemaat GKPS Jenderal Sudirman yang telah dewasa dan berhak untuk menjalani kehidupan selaku seorang dewasa di tengah-tengah gereja. Tentu perjalanan ini tidak akan mudah. Kami bisa saksikan, kami sendiri ingin menitipkan harapan kami kepada anak-anak kami semua. Firman Tuhan yang telah diberikan kepada kalian, ingatlah itu. Bukan karena nanti kalian akan ditanya, apa nas firman Tuhan sama kalian waktu angkat sidi. Bukan semata-mata gara-gara itu. Tapi perjalanan kehidupan kalian akan banyak mewarnai, akan banyak dilandasi oleh firman Tuhan yang dititipkan buatmu. Percayalah. Karena kami sendiri telah menyaksikan semua itu bisa kami rasakan dalam perjalanan kehidupan kami. Mungkin belum sekarang. Itulah yang kami titipkan buat anak-anak kami semua. Supaya di tengah-tengah pandemi ini, bagaimana suasana ini, semua menjadi hal yang baru. Bersyukurlah, tidak semuanya orang bisa menjalani seperti yang kalian jalani. Maju ke depan, memakai masker, memakai face shield, dan ini adalah yang terbaik, menjadi kenangan yang sangat indah 10, 20, 30 tahun yang akan datang. Bersyukurlah karena tidak semua bisa menikmati saat-saat seperti ini. Itu yang kami harapkan yang ada di dalam hati kita. Bukan menjadi kecil hati, tidak bisa menjalankan acara, tidak bisa menjalankan ritual seremonial yang biasa. Tidak banyak yang bisa kita lakukan karena begitu banyaknya aturan-aturan yang harus kita jaga. Tapi percayalah, suatu saat nanti ketika kita melihat foto ini, kita akan tersenyum, kita akan bersyukur. Semuanya akan indah pada waktunya. Nah, terakhir, atas goran ni kuria, ihatahon nami do tarima kasih nami hubani hasoman nami, pengurus seksi sekolah minggu, ya, yang mengawal proses belajar hingga saat ini kita bisa bersama-sama di tempat ini. Dan selaku anggota sidi, tentu otomatis menjadi anggota na maposo di tengah-tengah GKPS Jenderal Sudirman. Kami yang mewakili seksi na maposo Kuria GKPS Jenderal Sudirman dengan resmi menerima anak-anak kami menjadi anggota seksi na maposo GKPS Jenderal Sudirman tertanggal 23 Agustus 2020. Untuk itu, yang terakhir ingin kami sampaikan, seksi na maposo punya banyak kegiatan di tempat ini, di gereja ini. Atas nama seksi na maposo, kami juga berharap kepada anak-anak kami untuk ikut serta, kalaupun di tengah-tengah pergumulan sekolah, les, dan lain-lain, sekali dua kali mungkin sisihkanlah waktu. Ya, setidak-tidaknya di hari Natal, di hari-hari khusus yang ada di tengah-tengah gereja, berikanlah waktu untuk bergabung dengan seksi na maposo. Nah, terakhir, tentu anak-anak kami mengingat bahwa dalam proses belajar dari tahun yang lalu, ternyata tidak semua bisa hadir di tempat ini. Ada seorang teman kita yang memang tidak dapat hadir karena telah terlebih dahulu mendahului kita, telah terlebih dahulu dipanggil oleh Tuhan. Tentu kita ingin dia bersama-sama dengan kita di tempat ini untuk bisa menyaksikan iman kepercayaan kita di hadapan semua orang tua, jemaat, di hadapan Tuhan. Tapi ternyata Tuhan punya kehendak yang lain. Tuhan punya rencana yang lebih baik daripada rencana kita. Dan itu pun menjadi satu penghargaan yang luar biasa dari kami. Dan kami sepakat, pimpinan majelis jemaat, kami sepakat dengan pendeta kita bahwa untuk anak kami yang bernama Citra Vincentius Haloho, kita akan berikan juga berupa piagam bahwa dia seharusnya berhak untuk ikut angkat sidi pada hari ini karena telah melalui proses yang telah layak dan cukup sebagaimana teman-temannya saat ini. Halani ai do ase ihatahon nami bani nasiam, ai ma orang tua ni Citra Vincentius Haloho, ase u lobei ma nasiam, jalo nasiam ma na mewakili niombahta. Terima kasih ma. Jadi tarima kasih ma bani Tuhan, bani haganupan na masa i tongah-tongah ni kuria, iajari do hita, iasomani do hita, ai ma na gabe bentuk tanda simpati ni kuria hubani haganupan anggota kuria GKPS Jenderal Sudirman. Sonai ma na boi ipadas hanami, sonai ma na boi ibahen hanami, ase bani haganupan na hurang lobihni, sai marsianjuan ma hita, situasi na masa on totap mambahen sada hita, boi ijalo hita haganupan rencana horjanta ibagas malas ni uhur. Horas ma banta ganupan. Tingting atap pe penjelasan tingting, sadari on Minggu tanggal 23 Agustus tahun 2020. Tingting on secara khusus ipatugah hanami hubani pagori ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pamatang Siantar, ai ma na marianan i sektor 1, sektor 2, sektor 7. Bani ari Jumat, Sabtu, Minggu tanggal 28, tanggal 29, tanggal 30 Agustus tahun 2020, setiap pukul 15 WIB, das hubani na salosei, saut adongkon-ongkon ma pemilihan pengurus sektor 1, sektor 2, sektor 7, masa bakti 2020 das hubani 2025. Ai ma na laho ihorjahon pengurus harian Majelis Jemaat riap pakon tim na ibentuk oleh PHMJ. Na marhadomuan hujai, hubani nasiam haganupan, pagori ni kuria sektor 1, sektor 2, sektor 7, na sonari na markebaktian live streaming i rumah ni bei, ase ihimbau hanami, ase bani panorang tanggal 28 das hubani tanggal 30 Agustus tahun 2020, setiap pukul 15 WIB, ase sirsir ma nasiam haganupan i rumah ni bei. Na marhadomuan hujai, ase hubani nasiam tim na dob ibentuk, sonai hubani tim pendamping na hun sektor, iontang hanami, bani ari patar Senin tanggal 24 Agustus tahun 2020, pukul 17 WIB, das hubani na salosei, ase roh hu gereja on, ai ma na laho manjalo arahan, sonai age petunjuk teknis na marhadomuan bani pelaksanaan pemilihan bani tanggal 28 das hubani tanggal 30 Agustus tahun 2020. Ase hubani pengurus sektor 1, sektor 2, sektor 3, domu hubani tim na dob itodo PHMJ, ase ipangindo hanami, ase patugah nasiam ma hubani tim secara khusus ai ma tim pendamping na i sektor ni bei. Sonai ma tugah-tugah bani nasiam haganup pagori ni kuria, sektor 1, sektor 2, sektor 7. Terima kasih ma. Tangaronta ma hata ni Tuhan, ase persiapkon hita ma uhur pakon pikiranta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 115, ayat 1, ayat 2, ayat 4, pakon ayat 5. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, i ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas ma hubani nasiam, nasiam na manaksihon haporsayaon bani sadari on. Horas ma bai nasiam. Sonai homa, horas ma age hubani kuria GKPS, nasiam kuria na beribadah i rumah ni bei atap i pardalanan pe ai. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata banta bani Minggu pa-11-hon dob Trinitatis, 23 Agustus 2020, ai ma humbani 1 Korin 6 ayat 12 das hubani ayat 20. 1 Korin 6 ayat 12 das hubani ayat 20, sonon ma ihatahon. Lumba-lumba dompak habutakon. Haganup do buli bangku, tapi seng haganup marguna. Haganup do buli bangku, tapi seng buli palopusonku diringku patundukon ni atap aha pe. Bani boltok do sipanganon anjaha boltok bani sipanganon. Tapi rap parontihonon ni Naibata do in. Tapi anggo angkula in, ulang ma bani parriah-riahon. Bani Tuhan ma in. Anjaha bani angkula in do Tuhan. Naibata do na dob papuho Tuhan in. Anjaha papuhoonni do age hita marhitei hagogohonni ai. Ai lang ibotoh nasiam, pagori ni Kristus do angkula nasiam? Mintor pakeonku ma pagori ni Kristus in gabe pagori ni boru jalang? Lang ale. Ai lang ibotoh nasiam, na padomu dirini bani boru jalang, na gabe sada angkula do ai? Ai nini do, na gabe sada daging do na dua ai. Tapi na padomu dirini bani Tuhan in, gabe sada tonduy do ia pakonsi. Maporus ma nasiam humbani parriah-riahon. Sagala dosa na hinorjahon ni jolma, i darat ni angkulani do ai, tapi na manriah-riah bani angkulani do ia na mardosa ai. Ai lang ibotoh nasiam, angkula nasiam do rumah ni Tonduy Napansing na adong ibagas nasiam, na dob jinalo nasiam humbani Naibata, anjaha sedo nasiam simada nasiam. Ai harga do nasiam itobus. Halani ai, pasangap nasiam ma Naibata marhitei angkula nasiam. Nai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, ada pernyataan yang mengatakan, musuh terbesar manusia bukan di luar dirinya, tapi justru berada dalam dirinya sendiri. Dengan demikian, ke mana pun seseorang pergi, maka musuhnya akan selalu mengikuti dia. Sebab musuh itu diri kita sendiri. Gati do memang jolma masalahkon keadaan, lingkungan. Gati do orang tua masalahkon teknologi nuan on. Orang tua banyak pusing sebab anak-anaknya dikatakannya seperti ini, bangun pagi, belum apa-apa, sudah pegang handphone. Sampai malam pun, larut malam, handphone masih tetap digenggam. Pertanyaannya, apakah orang tua juga sudah bisa membebaskan dirinya dari yang dinamakan handphone? Jadi, maksudnya, jangan semata menyalahkan lingkungan atau orang lain atau handphone atau kecanggihan teknologi on, atap na gabe refleksi ni banta, jangan-jangan jolma in lang boi mangarajai dirini be. Ulang da halani teknologi gabe lupa diri jolma. Lupa dirinya. Gabe jolma na konsumeris. Padahal kemampuannya secara ekonomi lang tuk ia. Tapi demi eksistensi, semuanya dipaksakan. Lupa dirini, lupa niombah. Ai na dob bahat do niombahni. Tapi lupa ia, domma sab uban bai simanjujung. Lupa diri. Anak-anak juga menjadi lupa diri. Dia dipanggil untuk menjadi murid, tapi lupa dirinya siapa dia sekarang. Terabaikan waktu-waktunya. Jadi, lang teknologi na salah, tapi jolma in porlu mambotoh dirini, porlu mambotoh mamake panorang. Hita ganupan, marhite ambilan on apostel Paulus palumbahon hita ganupan, orang-orang Kristen diingatkan kembali. Memang surat ini ditujukan hubani kuria na i Korin bani panorang ai. Tapi ipaingat hubanta ase ipadao ma dirini humbani habutakon. Ipadao ma dirini humbani na lang boi marrajai diri. Adong tolu hal na isobut na parlobei ihatahon, haganup do buli bangku, tapi seng haganup marguna. Salah do cara berpikir ni halak Korin memahami kebebasan bani panorang ai. Mereka memahami kebebasan adalah tanpa pangarajaion diri. Gabe bebas sebebas-bebasnya, sumsam ma kehidupanni tanpa aturan, marak ma parbangkison, age parriah-riahon pakon habutakon. Mereka menjadi orang-orang yang tidak bermoral, tidak tahu aturan. Dianggapnya kebebasan itu adalah bebas tanpa aturan. Bahkan disebutkan di konteksnya pada waktu itu prostitusi begitu marak di kota-kota, di kota Korintus. Banyak kuil-kuil yang dinyatakan berkedokkan keagamaan, tapi praktek prostitusi yang muncul di situ mengatasnamakan keagamaan. Mereka menjadi bebas, tidak mengendalikan dirinya masing-masing. Halani ai, tantangan on ipaingat apostel Paulus bani orang-orang Kristen na dong i kota Korin bai panorang ai. Termasuk ma hita on. Konteksta mungkin tidak jauh beda dengan konteks kota Korin pada waktu itu. Segalanya ada, dekat dengan kita. Ipaingat hubanta haganup do buli bangku, tapi seng haganup marguna. Artini, sedo na bebas lang maraturan, laho mangkorjahon ganup harosuh. Lang atene. Tapi makna kebebasan itu bebas di dalam Kristus. Bebas di dalam Kristus. Kebebasan ibagas Kristus berarti bebas, tapi arahnya mangayaki goluh hapansingon. Jadi jelas tujuannya ada. Jadi lang tunduk bani angkula. Jadi lang tunduk bani boltok. Lang tunduk bani pangidah ni mata. Lang tunduk bani panangar ni pinggol on. Tapi dia tunduk kepada Tuhan Yesus Kristus. Silahkan mangkorjahon harosuhmu. Tapi pertanyaannya, marguna do ai atap lang? Nasiam na baru manaksihon, na ihaholongi Tuhanta Jesus Kristus, mungkin sering mengadakan perlawanan dalam dirinya anggo ipaingat orang tua. Iya kan? Satu hal yang mereka tidak sukai, mendengar podah, nasehat. Idophon hita uhurta sanggah remaja hita kan sonai do. Alah, kuno do podah ai. Lalap do marpodah nini. Tapi silahkanlah itu tanamkan di dalam hatimu. Semuanya mungkin bisa kamu kerjakan karena tidak selalu orang tua mengawasimu 24 jam. Tapi pikirkan, apakah itu berguna bagimu? Apakah itu ada gunanya untuk pertumbuhan imanmu, pertumbuhan kepribadianmu, pertumbuhan karaktermu? Apakah itu berguna untuk menunjang cita-citamu? Kalau itu tidak berguna, ngapai kamu kerjakan? Kalau itu tidak berguna, untuk apa kamu teruskan? Habis panorangmu, tapi lang marguna ai. Lang tarawasi nasiam torus. Ase boi do ihatahon nasiam, ijon do hanami. Tapi kan nasiam yang tahu itu. Tapi pertanyaannya, bergunanya itu? Pentingkah itu untuk kemajuan dirimu, imanmu, kehidupanmu nanti? Kalau tidak, berhentikanlah itu. Kalau unfaedahnya itu, kayak istilah kalian sekarang, sudahlah, berhenti saja. Putar saja haluanmu. Ikutlah Kristus seperti yang telah kau saksikan hari ini. Mengikut Yesus, apa pun yang terjadi, tidak akan ingkar janji. Halani ai hubanta haganupan, totap ma horjahon horja na madear, baen hamuliaon ni Naibata. Tapi anggo lang do, ulang ihorjahon. Anggo baen habadoron do, mempermalukan dirimu, mempermalukan orang tua, pamelahon Tuhan, lang pala ihorjahon. Na lang marguna do ai. Ai ma patokanni, anggo gabe mela do orang tua halani horjam ai, horja nasiam ai, jangan kerjakan itu. Ipasoh ma. Horjahon ma totap horja na madear, bahen hamuliaon ni Tuhan. Anggo horja na lang madear ipongkutkon, itu bisa berpotensi mambobai ham hubagas dosa. Na paduahon, isobut apostel Paulus, pagori ni Kristus do angkula nasiam. Tubuhmu adalah anggota Kristus. Bahasa ganup na porsaya, Kristus do simada hita. Setiap orang yang percaya, Kristuslah yang empunya kita. Halani ai ihatahon, mintor ondoskonon ma hubani parbangkison, parriah-riahon, pakon habutakon, lang ale. Halani na pasedahon dirini do, anggo ipasada angkulani pakon parbangkison, pakon parriah-riahon. Dia telah mengkhianati penebusnya. Dia telah memberi kemerdekaan kepada dirinya sendiri atau kepada iblis merusak dirinya. Kristus yang telah menebus kita, sebab itu kepada-Nya saja kita berikan tubuh, jiwa, dan roh kita ini. Hubani Kristus ma hita mengikat dirinta on. Melekatlah kepada Kristus. Ase marbuah na ramos, bulung ni tabun, janah berhasil guna. Jadi ulang mandaoh-daoh humbani Kristus goluhta on. Menyatulah dengan Kristus, sebab Dialah yang empunya, sebab Dia yang telah menebus hita on haganupan. Halak Kristen na dob itobus Kristus, halak na manggoluh ibagas hapansingon. Ai maningon do ai. Jadi maningon maporus do ia, dia harus mengatakan tidak dengan panriah-riahon. Dia harus mengatakan tidak dengan nafsu kedagingan. Dia harus mengatakan tidak dengan berbagai macam godaan iblis yang mau membawa dia ke dalam dosa. Maningon boi do na hatahon, lang. Domma Kristus simada au. Harosuh ni Kristus ma na saut bakku. Menjadi dewasa berarti juga tahu menentukan sikap bagi dirinya sendiri. Haporsayaon na dewasa maningon boi memilih na ija sidearan bani. Salah sada na gabe indikator nasiam isobut sebagai jemaat na dewasa, halani na dob manaksihon haporsayaon, harus mampu mengatakan yang baik ini untuk saya. Dia bisa ambil keputusan na madear on do bakku. Anggo na lang sumanai, huhatahon lang. Dia bisa menolaknya. Halani ai, totap ma dewasa hajongjongkon haporsayaon nasiam ai. Ulang iparjabolon hisap-hisap ni daging. Maningon boi marrajai diri bani kemajuan teknologi. Maningon boi marrajai pikiranta. Maningon boi pagolpahon niombah. Orang tua juga, dia harus bisa berdiri teguh laho paingatkon niombah. Halani Kristus do simada hita on, sebab kita adalah milik Kristus. Jadi jangan sempat ada anak-anak muda mengatakan, "Aku kalau nggak ada handphoneku," dia katakan, "nggak sanggup hidup." Nah, dia bilang gitu. Ongga do hutangar anak SMA mengatakan seperti itu. "Aduh, aku kalau nggak ada handphoneku nggak sanggup hidup," nini. Mungkin spontan do ia mangkatahon ai. Tapi sesuatu yang spontan itu jangan-jangan itu yang dihidupinya. Ase hubani orang tua pe, mari kita cek anak-anak kita ini satu persatu. Jangan sampai ada kepada pernyataan itu. Ulang das sonai pargoluhanni. Au anggo lang adong handphonekon, songon na mago do huahap, kahou do huahap nini. Pala sonai, itu perlu direhab, direhabilitasi ma do ai. Anggo domma sonai. Orang tua pe anggo pala sonai, au anggo lang adong handphonekon songon na mago do huahap nini ai, porlu ma ai aha, iterapi. Sebab berarti ada yang tidak pas dalam dirinya. Atap hita ganupan, ulang adong keluarga na mangkatahon bahwa keluarga itu berjumpa tapi tidak bertemu. Halani pangkorhon ni teknologi on. Halani na lang boi manrajai diri. Angkula ni Kristus do hita, halani ai bani sada keluarga pe maningon melekat satu sama lain. Bapa, inang, anak-anak harus saling melekat dan mempercayai. Duduk di meja makan, tapi masing-masing punya dunianya sendiri. Bertemu, tapi tidak berjumpa sebab apa? Mereka sama-sama tertawa, tapi topik yang ditertawai berbeda-beda. Beda yang disenyumin bapak, beda yang disenyumin inang, beda pula yang disenyum-senyumi anak-anak. Semeja makan do namin sidea. Tapi lang pajumpa uhurni, lang melekat sidea ai. Lang saling mempercayai sidea ai be. Maningon isadari hita, bahasa dong do batas-batas ni goluhta on. Ada batas keinginan kita. Ada batas teknologi yang harus kita manfaatkan. Akula na binere Tuhan on, na adong kecerdasan banta, pake hita ma ai laho martarima kasih bahen hamuliaon ni Tuhan Naibata. Akulanta on, kecerdasanta on, na adong banta in, kita pakai demi kemuliaan Tuhan. Na patoluhon, on ma na parpudi. Ai harga do nasiam itobus, halani ai, pasangap nasiam ma Naibata. Salah sada nongkan nasiam, adong do ayat maluani on. Mase sonai ihatahon apostel Paulus? Kenapa diungkapkan sebuah status yang baru? Kenapa diungkapkan keberadaan orang-orang Kristen adalah status yang khusus, spesial di mata Tuhan? Halani hinan iparjabolon dosa do. Tapi nuan domma itobus Kristus. Hinan igambarhon jabolon do. Setiap orang yang tidak menerima penebusan Kristus sama dengan jabolon. Pemahaman jabolon bani panorang ai, jabolon bahkan tidak punya nama atas dirinya sendiri. Tapi yang melekat, yang dibuat namanya jabolon ni si anu. Nai do anggo jabolon. Jabolon tidak berhak atas kehidupannya. Lang adong hambani. Sebab dia dihitung hanya sebagai barang, diperjualbelikan. Dan sangat sulit sekali dia untuk membebaskan dirinya. Kecuali kalau tuannya yang memberi belas kasih, mengatakan sudah bebas. Sonai ma hita, hinan, paima itobus. Tapi sonari, lang jabolon be hita. Domma itobus Kristus, harga do hita itobus. Marhite darohni na madurus i hayu parsilang. Kita bukan lagi budak dosa. Kita memiliki harga yang mahal. Setiap orang spesial di hadapan Tuhan. Jadi anggo spesial do ham, baen ham ma homa parlaho na spesial, na khusus dompak Tuhan Naibata. Baen ham ma parlaho na harga. Baen ham ma parlaho na mambaen lambin marsangap, janah marmulia ma goran ni Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan, tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu. Itobus Ham do hanami on haganupan. Harga do ganup hanami on itobus Ham. Sadari on, iahapkon niombah-Mu on ma sidea na manaksihon haporsayaon bai sadari on, arga tumang do itobus Ham sidea. Halani in Tuhan, pargogohi Ham sidea, ase gabe jemaat na dewasa, na totap mangkagoluhkon harosuh-Mu. Mangatakan tidak hubani parriah-riahon, hubani habutakon, tapi selalu mengikut Tuhan Jesus, pori aha pe na masa. Patoguh Ham haporsayaon ni sidea. Sada pe ulang adong na manlembang, o Tuhan. Ronsi orang tua ni sidea be. Patotap Ham haporsayaon pakon pangarapan, ase totap sidea sanggup mendidik dakdanak on haganupan. Orang tua totap pataridahkon hajongjongonni sebagai sitiruon. O Tuhan, maidop ma Ham. Riap do hanami jom manrogop, mamboban hasomannami na marpusok ni uhur, tarlobih bagas minggu on. Sidea na terus berjuang manatap hubani masa depan. Sai pargogohi Ham sidea, o Tuhan. Bani pusok ni uhur ni sidea in bere Ham pangarapan hubani sidea. Bere Ham kesehatan, ase sanggup sidea mamorsan in, janah totap mangidah selalu Tuhan berikan yang terbaik hubai sidea. Hubani hasomannami na tetap berjuang halani parnaboriton ni sidea. Urupi Ham ma sidea, o Tuhan, sai pamonang Ham sidea. Ase bani situasi parnaboriton in, totap iidah sidea kuasa pakon holong-Mu, na mamampuhon sidea melewati hari demi hari. Ham Bapa, maidop ma Ham, age hubani hasomannami na marmalas ni uhur, na manaksihon niombahni, manaksihon haporsayaon sadari on, na marmalas ni uhur halani ulang tahun, marmalas ni uhur halani ulang tahun perkawinan, atap malas ni uhur na legan ni ai pe. Tuhan pasu-pasu, goki Ham malas ni uhurnami bei. Jadi lambin tarmulia ma goran-Mu i tonga-tonga ni kuria-Mu GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Bapa, maidop ma Ham, sai tangihon Ham ma tonggonami on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korint 9 ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur, atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhurni mambere. Sonari patupu hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjah bannami. Tarima kasih ma hatahononnami Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das bai sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon Akulaku. Ganup binereMu in Tonduy pakon Akulaku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima mangambilankon, paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma naborit ni naboritan, pagoluh na matei, pamalum ma na gadamon, usir setan-setan. Silayak-layak do in bennima, ase layak-layakkon hanima ma. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Tes, tes satu. Tes, up, up, tes satu. Satu, belum. Tes. Up, lagi. Tes. Masih menghemat tuh dia. Tes satu. Lagi. Tes satu. Satu. Tes satu. Lagi. Lagi. Tes satu. Tes satu. Tes satu. Satu. Tes. Bisa? Nah, lagi. Ya. Tes satu. Oke, oke. Salam hubanta hita haganupan. Tongkin nari adongkonon tama HBN khusus hubani na angkat sidi pakon orang tuani. Ibere hanami panorang 3 sampe 5 menit on, atap na marpaturasan hita, ibere hanami panorang 5 menit. Ya, atap na adong na sihol hu darat tongkin.